Moi to ama baba bi morise. Hoile bi moi la baba pra etu mati tu moi la naam te rakhi dise. Moi etu mati te joldi ekta bera ghor hoile bi banabo. Bhara ghor te thaka to bishi loss ase. Duijon bi ketia shadi kuribo? Apuni to government school te teacher ase. Moi to government job bi nai. Over age bi hoise. Moi ekta business te khara kura piche te apuni ke shadi kuribo. Shadi kuri kena bi business to shuru kuribo paribo. Educated, unemployed kowa to moi hunibole mon nai. Aru 5 saal rukhibi. 5 saal? Moi buri howa to nithike? Biswas kuribi, railway minister para project tu sanction kuri dise. Itya tu itu kam moi ke dibole nimite 5 lakh mangi ase. Thik ase. Mati pata ekta arrange kuribi. Poisa dhar kura manu moi jani kena ase. Sati tu moi ke nokoi kene lakh taka la business kuri ase naki? Top secret la kam ase. Nagaland government bi itu la kam la khobor pa nai. Dimapur railway station bahar te rest house ekta banabole nimite railway minister pra 1 crore laga contract sanction kuri dise. Hoile bi sala itu contract moi ke dibole nimite minister la personal secretary pra moi ke 5 lakh mangi ase. Enua kam tu moi bishi interest ase. Apni interest thakile 5 lakh tu apni girabi, duijon mili kena kam kuribo. Apni khali mati patta tu itya dile 5 lakh tu itya pai jabo. Profit adha adha. Mami! Mami! Moi ekta bhal khobor kobole aishe. Ki khobor? Sati ekjon la modot pra moi contractor hobole ase. Dhamali nikhilibi, contract kam tu moikhan chutu manu nimite nohoi. Nijor la hat te bi poisa bishi thakibo lage. Maiki manu tu hala kuribole hi jane. Hoile bi na, moi to mota manu ase, kam pra hi dikhabo. Ki koa? Moi ke challenge kuri ase koa? Poisa dhar loi kena wapas dibole para nai kole heng kuri na moribi, sala. Aro last date bi par hoise. Moi advocate ke khobor di kena ase. Tumi la mati pata tu moi la naam te banabo banabo, sala. Happy New Year, bro. Same to you. Aru ki khobor? 5 lakh aji aji lage. Contract khedai ase. Thik ase, pabo. Hoile bi mati pata tu anise? Ani kena ase. Pabo. Good. Let's go to the point. Moi 6 mahina nimite apni khan ke dhar dibo. Hoile bi moi 5% interest lobo moi. Aru 6 mahina piche te apni khan dhar nateraise koile to mati pata tu moi la naam te transfer kuri lobo. Are, 6 mahina ki? 6 hapta bhitor te poisa sob ghurai dibo. 6 mahina la interest bi hali kena di dibo. Poisa tu kun la account te dhali dibo? Poisa tu moi la account te dhali dibi. Delhi party ke aji aji money transfer kuri dibo. Delhi party? Aji to school te juldi mati ase, piche te ahibi. Mabi, I love you. I love you. Aji to ki bhabi kena I love you koi ase? Shadi bi kuribole mon nai, khali I love you. Apuni 5 saal rukhibole kam nai. 1 saal hi rukhibi. Kam paise? 5 lakh pra 1 crore laga contract kinise. Sati ekjon logote mili kena. Iman poisa kot pra paise? Moi la mati di kena 5 lakh dhar loise. 5% interest pra. Toi moi ke morom ase koile, ite ite dhar loa poisa toh wapas kuri dibi. Aro mati pata bi jaldi wapas mangibi. Poisa toh Delhi party ke pothai dise. Too late. Apuni la blessing pra moi ekdin first class contractor hobo, hobo. Contract paile khoi, moi bi sabo. Work order kote ase? Paper work kote ase? Contract dia manu khan la shakal bi dikhise na dikha nai? Kuntu department laga contract? Bas, bas. Moi eku dikha nai. Hoile bi na, moi la sathi ke pura biswas ase. Tai he sob jane. Aru tai la modot pra hi moi contractor hobole ase. Get out! Okay, I'm out. My friend, thank you. Apni moi ke mati pata ani dia nimite, ami apni ke triple commission dibo. Apni mati patta bisari dibi koa karne, moi la pagla sathi ke misa koi kena ani dise. Interest poisa para ki kuribo paribo? Hoile bi ekta kotha, mati tu bikri kuribo parise koile to dangor kam kuribo paribo. Itu karne apni la sathi bi dhar kura poisa tu kena kena hoile bi itu poisa tu moi ke wapas kuribole nadibi. 6 mahina piche te to apni la sathi la mati tu moi 15 lakh para bikri kuri dibo. Ek phale moi la account te apni 1 taka bi dala nai. Aro ek phale moi la sathi laga mati pata bi apni kabja kurise. You are double brain. Apni la sathi bi mati pata wapas lobo karne to tai upai ekta tu bisaribo. Sorry, mabi. Moi duijon to break up kurile bhal hobo. Apuni olop to buri hoise. Hoile bi government teacher ase. Mota to enei pabo. Eneka kotha para moi ke thamale nikhilibi. Please, moi ke chharna na jabi. Please. Sathi, sathi. Apni ke ekdam ekta biya khobor kobole ahisu. Contract kam tu ekta Bihari manu ke di dise. Itu Delhi party khan, Naga manu khan ke iman ullu banabo pare. Duijon pathai dia poisa chur manu khan para loi kena polaise koise. 5 lakh lua tu moi eni tu nacharibo. Galat chapai kena marai dibo. Itu moi ki huni ase? Moi 5 lakh kot pra tirabo? Itya mati pata moi kineka wapas pabo? Mabi, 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 please, moi ke maaf kuri dibi. Kile kandi ase? You Mister Over Smart? Aji tu moi ke kiman gali dibole mon ase, gali dibi. Moi dhokha khaise. Moi 5 lakh nitiraile, moi la mati dusra manu la hati jai jabo. Oh God, 6 mahina punchibole khali 6 din baki ase. Imani kandibi, moi bank para personal loan lobo. Government teacher ke sab ke loan di ase. 5 lakhs tu moi para hi tirai dibo. Thank you. Thank you. Hoile bi first apni moi la ekta kotha manibo lage. Ekta kotha ki? Moi 10ta kotha manibo to. Apni moi ke itu sal shadi kuribo lagibo. Ha? Shadi? Pocket to khali ase. Hoile bi kuribo.